CBN a kan zotu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 March ni 8 zanlei 14 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. CDF KKG nih ngaihchiatnak cathanh an chuah. Chinland Defense Force Kale Khabo Kankaw chungtel ralkap Ye Win Aung cu kum 2023 March ni 3 kahdohnak rallam hmunhma pakhat ah ram le miphun caah a nunnak a pek tiah theih a si. Ralkap Ye Win Aung nih dothlennak caah a nunnak a pekmi cungah CDF KKG nih upatnak sangbik kan pek i chungkhar ngaihchiatnak kan hrawmhpi hna tiah cathanh an chuah. Wala peng ah rallam a sialmi sac ralkap cu PDF nih an kah hna caah 18 hrawng an thi. Sagaing ramṭhen Wala peng Pyung-u khua le Phaya-pian khua kar ah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu PDF nih lamhruang in an bawh hna i an kah hna caah ralkap 18 hrawng an thi tiah Mandalay pengkomh Battalion 3 sin in theih a si. March ninga zing 10:30 hrawng ah Yuataci khua in Tayaci, Pyonu-u le Phaya-pian khua lei ah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu PDF nih an kah hna caah ralkap 18 hrawng an thi i 15 nak tlawm lo hliamhma fak ngai an pu tiah theih a si. Sac ralkap nih hriamngan in an kah ve ko hna nain PDF lei a thimi um loin hnu an kir kho tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Mandalay pengkomh Battalion 3, MDY PDF, Battalion 4 SAF, Generation Z Power GZP, 96 Soldier PDF, MTG, ABRF le UGF MDY phu hna i bawm in kan kah hna tiah Mandalay pengkomh Battalion 3 nih cathanh an chuah. Mongin palek sakhan le Tawngta ah umhmun a khuarmi sac ralkap kah an ton caah pali an thi. Kachin ramkulh Mongin peng Mongin Myoma palek sakhan le sac ralkap sakhan pahnih cu kah an ton caah sac ralkap pahnih an thi tiah Mongin PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 7 zing suimilam 5 hrawng ah sac ralkap sakhan Khalaya 15 le Mongin palik sakhan cu KPDF, KIA PDF hna i bawm in an kah caah ralkap tam tuk hliamhma an pu. Sakhan chung ummi ralkap pahnih an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak ah PDF ṭangṭi phu lei in a thimi le ai hliammi kan um lo. Kahdohnak hi zeitik caan paoh ah a chuak khomi a si caah mi zapi nih umkal i ralring le sac ralkap an umnak pawngkam ah um lo ding in Mongin PDF nih ralrin peknak an tuah. Cupin ah Mandalay ramṭhen Taungta peng Taungsung khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap cu drone in bomb thlak hnawh an ton caah pahnih an thi tiah Myaing Battalion 4 Nwathuci PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 6 zanlei 12 hrawng ah sac ralkap 35 hrawng nih umhmun an khuarnak cu PDF ṭangṭi phu nih drone in bomb voithum an thlak caah pahnih an thi i pahnih hliamhma fak ngai an pu tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Myaing pengkomh Battalion 4, Nwathuci PDF, Myaing District Drone Strike Team hna i bawm in an kah hna. Sac ralkap nih an kah ve ko hna nain ṭangṭi phu lei in a thimi le hliamhma pumi an um lo tiah theih a si. Tathong ah sac ralkap nih hriamngan an kah ruangah ngakchia pahnih an nunnak a liam. Mon ramkulh Tathong peng ah sac ralkap nih hriamngan an kah ruangah khuate pakhat ah hriamngan a tla i ngakchia pahnih an nunnak a liam pinah pa pakhat hliamhma a pu tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Nihin March ni 8 zing 7:30 hrawng ah Tathong peng Japan Khalaya 24 in ralkap nih hriamngan an kah i Cungming khua ah a tlak caah kum 10 tluk ngakchia pa pakhat le kum 12 tluk ngakchia nu pakhat an nunnak a liam i kum 40 tluk pa pakhat hliamhma fak ngai in a pu tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in kahdohnak zeihmanh um loin sac ralkap nih hriamngan hi kaa thlorh in an kah caah hi thil a cannak hi a si tiah tualchung mi pakhat nih Khatit Media ah a chim. Yetashi peng ah sac ralkap nih pa panga cu hriamnam he an tlaih hna. Pakho ramṭhen Yetashi peng Sanji khuate pawng March ni thum chun ah hriam a phormi mawṭaw pakhat an tlaih tiah Taungyo PDF sinin theih a si. Mawṭaw he tlaih a tongmi PDF chungtel pawl hi Magway ramṭhen chungin an si kho men i Teikung peng PDF chungtel pakhat zong ai tel tiah theih a si. An tlaihmi hriam pawl cu MK12 zun thum, FGC 9 zun kua, 303 rifle zun khat, 5.56 rifle zun li, 5.56 kuan 1049, 7.62 kuan 176, 12 volt kuan 234, 9 mm kuan 219, kuttuah bomrep pali, granite lung pasarih, Palang bomrep pali, Zenthok 14, Force 12, MK kuanbawm pakua, FGC pakua kuanbawm pakua, M16 kuan pathum, 5.56 kuanbawm pakua, scope pahnih le a dang thilri pawl an si tiah theih a si. Atu tlaihmi hriam pawl hi PDF sin ah kuat ding thilri pawl an si tiah sac lei thawngzam nih an langhter. Yazagyo peng ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pali an thi. Magway ramṭhen Yazagyo peng number 1 sang Mikin lamtonnak ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pali an thi tiah Miyai Black Tiger MBT phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nizan March niruk chun sumlam pakhat hrawng ah Yazagyo peng Supang zung le sizung ah umhmun a khuarmi sac ralkap thazaang zakhat hrawng cu rallam sial an kal lio ah mipi vengtu phu nih bomb an puah hna i sac ralkap pali an thi, tam hliam an tuar tiah theih a si. Sac rallam sial ralkap cu Yazagyo peng chung MBT hmun pakhat ah an rak rat caah bomb kan puah hna i kaphnih kahdohnak minute panga hrawng a chuak. Cu hnu ah sac ralkap lei hnu an kir tiah Miyan Black Tiger MBT phu i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak chungah Miyan Black Tiger phu lei an him i sac ralkap lei a thimi le hliam a tuarmi cu Yazagyo sizung ah an kalpi hna tiah theih a si. Tandong peng kahdohnak ah sac Infantry 604 Battalion Commander Heng Zan Htun tal in pariat an thi. Karen ram Tandong Ci peng ah sac ralkap pawl an doh hna i Infantry 604 in Battalion Commander Heng Zan Htun tal in pariat an thi tiah PDF Tandong nih an thanh. March nihnih zinglei sawmlam pariat le minute panga hrawng ah Bohdugong khuate pawng ah a rak lutmi sac ralkap pawl PDF Tandong nih an kah hna i sac ralkap lei in pahnih an thi i PDF pakhat fak tuk loin ai hliam tiah theih a si. Cu bantuk in March nili zinglei sawmlam 11 le 40 ah sniper in an pil ṭhan hna i Infantry 604 Battalion Commander Heng Zan Thu an thah khawh i kahdohnak chungah sac ralkap panga an thi. Bothum bawi zong ai hliam tiah theih a si. Cuka hmun kahdohnak zong ah PDF pakhat fak tuk loin ai hliam tiah an langhter. March nihnih le March nili kahdohnak pawl ah Infantry 604 in Battalion Commander Heng Zan Htun tal in sac ralkap pariat an thi i bothum pakhat ai hliam tiah theih a si. Phakan peng Saitawng kahdohnak ah sac ralkap pariat an thi. Kachin ram Phakan peng Saitawng hmunhma ah a luancia ni tlawmpal ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pariat an thi tiah Phakan hmunhma thawngzam nih a langhter. March ni kua zanlei ah sac ralkap nih hmunhma an khuarnak Saitawng buk cu KIA nih an kah hna tiah theih a si. Saitawng ah kahdohnak a chuak. Sac ralkap lei in pariat an thi, tampi hliam an tuar. KIA lei an him tiah Phakeng khuami pakhat nih People Spring ah a chim. Cun March niruk zongah sizin hmunhma ah KIA le sac ralkap SNA karlak ah kahdohnak a rak chuak. Cu kahdohnak zongah sac ralkap a thimi an um tiah theih a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.